Ustaas, meɗen anndi ko on karamokooɓe kelɗuɓe, men wonaa contre karamokooɓe waɗayɓe baatini ɓen few, men faalaaka bonnanon ɓe maakiti. Men faalaaka ɗum few. Kono non meɗen yiɗi, meɗen yurmee tawayɓe ɓen no aani yaha terren e maɓɓe lanndoo ballal. Ko honɗun marɗon ko waajoɗon ɓee yimɓe men tawayɓe hiɓe aani fii no ɓe heɓira examen, hiɓe aani fii no ɓe heɓira moodi, hiɓe aani fii no ɓe heɓira ɓeyngu maa jawdi maa laamu, ɓe yaha ka karamokoojo on ɓe ɗaɓɓa ballal, maa ɗun hiɓe nawni, ɓe aani, ɓe yahi ka karamokoojo on. Ko honɗun marɗon ko waajoɗon ɓen ɗon? Haray ko ɓe accu ɗun. En anndi Allah tabaraka wa taala o wi'i ka Alqur'aan, o wi'i en, "Kul," ɗon ko Nelaaɗo sappo, Nelaaɗo maako, "laa ya'lamu man fi samaawaati wal ardi al ghayba illa Allah." Anndaa wonɓe ka asamaawuuji, e wonɓe ka leydi, ko wirnii si wonaa ko Allah tun anndi ko. Kala yeetiiɗo no anndi ko feƴƴata janngo, maa ko feƴƴata kiikiiɗe ɗoo, haray o wowlaali goonga. Haray o wowlaali. Ko Allah tun anndi ko wirnii. Ɗun rewaa si ko ceede, maa si ko deftere, maa si ko goɗɗun. Ɗoo ko fop. Kala wi'o, min ko kala. Allah ko fop sakki. Naa wonɓe ka asama, naa wonɓe ka leydi, anndaa ko wirnii si wonaa. Si goɗɗo wi'o no anndi ko wirnii, haray o wowlaali goonga. Haray ɗoo, si goɗɗo wi'i goɗɗo no anndi ko wirnii, mo waawi wallitaade mo e hoore ɗun ko wirnii ko, haray o ɗaynii mo, haray o ɗaynaama woni, haray o faalaama mo naadude e bakkaatu ɓurɗo e mawnude, ko wi'etee kon shirk billah. Tawde Allah o wi'i, "Inna shirka la zulmun azim." Shirku ko bakkaatu ɓurɗo e mawnude. O wi'i nokku goo, o jaɓantaa shirkoowo, shirkoowo, o gafrantaa neɗɗo shirkoowo. Allah gafrantaa neɗɗo shirkoowo. Ɗun non, haray waɗooɓe ɗun ɓen, ɓe julɓe ko ɓe accu. Ɓe accu waɗugol ɗun ɓen, wata ɓe yahu ka kala wi'oowo wonndema no anndi ko ɓe waawi mo wallitaade on ɗun ɗon. Neɗɗo yo wakkilano hoore makko. Ɓaawo o fawaade Allah, o wakkilano hoore makko, o waɗa kadi du'aaji. Membinande julɗo kala du'aa no woodi. Hara ko du'aa selluɗo, eggaaɗo e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Si a immi, gila ka immiɗaa ka danki maa, haa ka waaloytoɗaa ɗon jemma. Membinande kala du'aa no woodi. Jogito ɗin du'aaji. Fawoɗaa e Allah. Yahugol ka o maa ka o, o no anndi o, o no waawi lekki o, terto ɗun. Terto. An wakkilan hoore maa. Si tawii hawrii no maakirɗon ni ko waɗo examen. Rewto. Rewto binndi maa ɗin. Ɓeyda ɗon ɗun du'a, tuma kala juula, Allah mi torike ma. Eey, a renti ko mi e waɗde ko, a renti mi faalaa ko, a renti wakkilaare an nden, wallan mi gaño. Yoni. Si tawii ko ɓeyngu faalaa, maa ko sonnaajo ko moodi faalaa, suudu kala, fewtu Allah tabaaraka wa taala. Hay annabaaɓe ɓen torinoke. Annabaaɓe ɓen ɓe torinoke ɗin piiji. Ɓen anndi. Annabi Zakariya, o heɓaano ɓiɗɗo. O torino Allah. E naaɓe Annabi Ibrahim, si o torino ɓiɗɗo. E ko wonaa ɓee ɗoo. Kono ko Allah fewtetee, naa goɗɗo. Naa goɗɗo sifa maa fewtetaa. Ko anndirton, Monsieur Balde, ɓe yaheteeɓe ka mum. Ɓe ɗayna yimɓe, ɓe woni kono ko yahoowo fayda woni haray wattande ina. A tawa ene wonde yahoowo on, e tawa himo mari feere ɓuri yaheteeɗo ka mum. Tawa yahoowo on no mari feere ɓuri yaheteeɗo ka mum. Toroteeɗo ballal. Hiɓe mari jaabawol, ɓe wi'ay wo laɓi kin lesitantaako hoore mum falawal. Ko goɗɗo ɓe waawi gollande, naa hoore maɓɓe ɓe waawi gollande. On ndi neɗɗo, si tawii hawri o faalaama huunde, o faalaama huunde, haray laawol no rewra fii yo hewtu e nden huunde, haray kala laawol, kala laawol waaway ngol mo hewtinde e nden huunde o rewa ngol. O rewa ngol. Ɗo o tefata no dagi kan no haɗa. Allahumma si wonaa ko neɗɗo gomɗinɗo. Tawi ko neɗɗo gomɗinɗo, mo anndi pellet ko wuuri o maayay. Allah immintinay mo, lannditoo mo. Ko oo ɗoo woni, o rewataa laawol woo laawol fii hewtugol e faale makko. Kanko ko e laawol dagiingol ngol o rewata fii yo hewtu e faale makko. Kono tawɗo kañum haccaaka. Yo won, yo heɓu tun. No heɓiri woo. Foti no dagii, foti dagaaki, o reway tun fii yo yottoyo e faale makko. Ko ɗum waɗi, si tawii ka ganndal to no wi'a, ɓe inni haray laawol ngol, haray ɗigginta faandu nden. Laawol rewetee ngol ɗigginta faandu nden. Donc, haray laawol no masala. Miɗo faala darnde juulirde. Ko huunde moƴƴere ka. Jooni non mi rewu laawol ngol, mi rewi yo fii darnde ngol jooni. L'essentiel ko mi darna juulirde. O way. A tawi ɗo jooni, yo mi yeeyu beere, mi darna juulirde. Haray on say, ɓay tun juulirde darike, haray ga dagike. O way. Kono mi ɗaɓɓirno laaɓi, mi darna juulirde nde. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah ko laaɓuɗo, jaɓataa ko laaɓi. Masalan, si tawi yeeyoowo beere, maa yeeyoowo cigarette, maa yeeyoowo drogue. Si ɓee ɗoo darnii juulirde, innetaake juulirde, juuldaake e mayre. Kono non kamɓe ɓe heɓataa baraaji. Fii honno? Parce que laawol ngol ɓe ɗaɓɓiri ngol laaɓaa. No wayi masalan, si goɗɗo ɗaɓɓiriima non, ɓay ko hajju mum fewndi. O ɗaɓɓiriino harmini, o yahi hajju. Allah jaɓataa hajju. O waawoytaa tuuboyde ton, ittane ko Ayi, Allah jaɓataa hajju, parce que no hewtiroy ton non. Naa no laaɓi. Hein? Fayda ɗo ina tun labbayka Allahumma, malaikaajo jaɓa. La labbayka wala sa'dayka. Fii on, parce que no ɗaɓɓiri non. Hein? Kono harmi. Donc, haray ɗo kadi ko gootum. Haray ko yeeso e musiɓɓe men yahooɓe, e yimɓe wi'ooɓe kañum no anndi ko wirni. Haray tawi ko juulɓe, yo ɓe accu. Ɗum rewaa wonde ko Na, ko fof ɗo winde. Wiyaa ko wirdotooɓe, wiyaa ko waɗayɓe ceede. Kala wi'oowo no anndi ko wirni. Na goonga ba, aaya Alqur'aana on ɗon, "Qul laa ya'lamu man fi samaawaati wal ardi al-ghayba illa Allah." Anndaa wonɓe ka asamaaji ka leydi ko wirni so wonaa Allah. Ɗum ɗo yonani. Ko aaya Alqur'aana, na hadiise ni. A woɓɓe ko ino ɗo, ɗum ɗo, na Alqur'aana, na Alqur'aana kam. Ko Alqur'aana ni. Ko aaya Alqur'aana ni wonɗo ka Suuratu Namli. Ɗum ɗo yo yonani. Donc, tertoɗen ɗum. Si a waɗii ɗum, a bonnay dewal maa ngal, bonna hakkunde maa e Allah. Maayataa ko a sirkuɗo. Naatoyaa yiite, kala kamɓe.